Hai penikmat kopi, selamat datang di Oten Vlog Channel. Dan di depan saya kali ini ada satu produk yang keren banget. Ini adalah Hario V60 Electric Grinder. Yes, Hario V60 Electric Grinder udah banyak orang mempertanyakan gimana sih cara penggunaannya, cara pembersihannya, apa sih yang spesial dari fitur-fitur ini yang ada dari Hario V60 Electric Grinder. Jadi ini adalah penggiling mesin kopi dan ini dibuat secara elektrik dan kamu tuh nggak harus menggunakan tenaga manual kamu cukup menggunakan listrik dan kamu udah bisa menghasilkan kopi yang kamu inginkan. Dan serunya dari Hario Electric Grinder ini kamu bisa atur kekasarannya mau sehalus apa dan mau sekasar apa juga bisa, dari 5 sampai 40. Jadi buat kamu yang ada V60 ya, French press dan juga cold brew bisa menggunakan ini. Takarannya semua ada di sini di dalam satu grinding machine ini. Keren banget kan? Dan hopper ini bisa muat sekitar 240 gram, kurang lebih 240 gram biji kopi. Dan cara penggunaannya ini juga simple banget. Kamu pas mau menggunakan ada tombol on seperti biasa. Ketika kamu menggunakan on, ketika kamu pengen menggunakan mesin ini cukup on. Dan mungkin auto juga bisa kamu gunakan. Ini ada cetekan ke bawah yang ada auto, tinggal cetek ke bawah aja. Oke, caranya seperti ini. Misalnya kamu mau V60 ini, kamu tinggal masukkan ke sini, tancapkan aja. Dan ketika kamu udah kelar penggunaannya, kamu tinggal tarik aja, udah stop gitu. Jadi simple banget kayak gitu. Yes. Oke. Dan V60 grinder ini benar-benar aman digunakan dan user friendly banget. Kenapa? Karena ketika kamu udah cetekkan ke tombol auto dan ketika lepaskan hoppernya tuh nggak bakalan nyala. Nih, saya buktikan. Tuh, nggak kan? Padahal aku udah auto loh. Nggak bakalan nyala nih, sama sekali. Jadi aman. Jadi walaupun kamu ubah ke on juga, nggak bakalan nyala. Jadi kamu tuh nggak takut kalau jari kamu tuh buntung. Oke, jadi kita lock aja langsung ya. Udah lock. Nah, ini ada glide dari hopper ini. Jadi fungsi dari glide ini sebenarnya supaya memisahkan kopi yang ada di dalam hopper nih. Misalnya yang pertama itu kamu gilingnya mendiling, terus yang atas ini aceh, kayu. Jadi ini di glide-nya nih ditutup aja supaya yang mendiling ini digiling halus semuanya dulu dan kopinya itu tidak tercampur rasanya. Oke, mari kita mulai menggiling sekarang. Dan kali ini aku menggunakan mandiling. Mesinnya aku geser dulu supaya lebih gampang aku kerjainnya. Mandiling, mandiling, mandiling. Oke, cukup mandilingnya. Oke, jadi kita tekan aja ke mode auto. Oke, kali ini aku bakalan menggiling espresso dengan gilingan yang paling halus. Ini udah pusat nih gilingan yang paling halus. Jadi kita langsung aja giling ya. Oke, kita lihat aja hasil dari gilingan saya dengan menggunakan Hario V60 ini dengan metode espresso. Nah, kamu lihat gilingan saya. Sebenarnya tuh menggiling dengan metode espresso ini memerlukan sekitar 20-40 detik ya, karena kalau kamu mau menggiling espresso kan butuh waktu yang lebih lama karena pisaunya tuh lebih rapat, jadi prosesnya tuh juga memakan waktu ya, walaupun memakan waktu pun 20-40 detik aja. Ini bisa kamu lihat hasil dari gilingan Hario grinder ini halus banget dan konsisten. Kamu nggak bisa menemukan gumpalan-gumpalan yang tebal, semuanya seperti bubuk. Oke, selanjutnya adalah metode pour over. Nah, pour over ini dari Hario ini udah ada settingannya ya, dari 15 sampai 30. Karena aku terbiasa menggunakan 25 karena angka cantik. Jadi saya set aja langsung ya. Sebenarnya relatif sih buat kamu yang mungkin suka kopinya yang lebih kasar juga bisa kamu atur. Karena aku sukanya yang 25 angkanya, jadi 25 aja. Karena saya sudah coba dan saya cocok dengan angka 25. Jadi kita buang aja sedikit dari residu yang gilingan fine supaya nggak tercampur. Oke. Lagi. Oke.
Kita buang aja sedikit ya. Dan selanjutnya langsung aja giling metode pour over. Oke, yang bisa kamu lihat dari pour over ini, wow, yes, hasilnya bisa kamu lihat. Ini yang medium bisa kamu lihat nih sedikit kasar kalau dibandingkan dengan yang fine espresso. Nah, lihat nih, ini ada butiran-butiran debu di sini, butiran-butiran kopi. Nah, ini ada bumbu-bumbu instan. Oke, jadi beda. Oke, umumnya ya untuk mengetahui apakah gilingan kamu tuh espresso atau medium bisa kamu lihat ya. Kalau biasanya espresso itu teksturnya tuh seperti tepung halus banget nih. Nah, kalau yang medium teksturnya ini seperti gula. Jadi ada butiran-butiran sedikit yang bisa kamu rasakan. Ada gerigi-geriginya seperti gula pasir. Berhubung karena gilingan pour over ini sama dengan yang Vietnam drip, kamu bisa menggunakan antara Vietnam drip atau yang pour over. Gilingan itu sama. Jadi kita beralih langsung aja ke metode yang kasar. Saya suka yang kasar. Seperti French press yang ini atau cold brew, kamu bisa menggunakan gilingan yang kasar. Cara yang gimana? Caranya seperti ini. Kamu atur aja ini gilingan ke yang paling kasar, yaitu paling ujung. Kamu bisa lihat coarse. Ini udah coarse. Stop. Dan kamu tinggal ambil chamber kamu, French press kamu ya. Tancapkan aja French press-nya. Oke, udah selesai. Oke, kita pegang aja. Ini adalah giling kasar. Wow, perbedaannya benar-benar bisa kamu lihat nih, kasar banget. Gumpalannya tuh juga lebih besar. Nah, ini menggunakan Hario V60 Grinder ini gampang banget. Kamu tinggal atur kekasaran dan kehalusannya aja, dan kamu udah bisa mendapatkan gilingan yang kamu mau. Gampang banget tanpa harus kamu menggunakan manual grinder buat kamu yang mungkin malah seperti saya pengennya aman, damai, dan tentram sejahtera aja, nggak mau menguras tenaga. Ini cocok banget buat kamu. Dan ternyata nggak hanya 3 aja loh gilingan yang bisa kamu dapatkan. Kamu bisa mendapatkan 40 gilingan grinding size-nya di sini. Jadi kamu misalnya mau medium fine juga oke, mau yang coarse, medium coarse juga oke. Jadi sesuai kamu lah, relatif kamu maunya gimana. Oke, saatnya kita bersih-bersih. Dan cara bersihnya itu juga gampang banget. All you have to do ini adalah kamu muter aja langsung sampai mentok. Nah, kalau udah mentok, kamu mikirnya udah nggak bisa putar lagi, nggak apa-apa. Kamu bisa lihat nih, ada tombol di bagian belakang. Tombol bagian belakang, tekan aja dan putar aja sampai kamu temukan titik temu ini. Segitiga dan segitiga, oke, diangkat semuanya. Oke, dan kamu bisa lihat nih, titik ini yang segitiga kecil dan titik putih ini udah ketemu, kamu bisa angkat. Nah, kalau misalnya ini nggak ketemu, ini nggak bisa angkat. Misalnya kayak gini nih. Nah, nggak bisa angkat kan? Jangan dipaksa, ingat. Seperti cinta, ini juga nggak bisa dipaksa. Ini tinggal diangkat aja langsung. Dan kamu bersihkan semua seperti biasa, bersihkan aja. Nah, bisa kamu lihat nih, kalau burnya ini terbuat dari stainless steel dan ini conical burr. Biasanya conical burr itu hasil gilingan kamu, kopi kamu itu nggak panas dan lebih konsisten. Jadi tidak memengaruhi rasa dari kopi kamu. Selanjutnya kamu bersihkan bagian di dalam burnya. Tinggal kamu angkat aja. Ini udah kamu angkat. Kamu tinggal bersih. Ingat ya, ini jangan dibasuhi dengan air, cukup disapu-sapu saja. Nah, buat kamu yang pecinta espresso, aku ada satu tips buat kamu. Ini kamu cukup tambahkan satu lepengan kecil aluminium di dalam ini, di atas bornya itu, supaya dudukannya itu lebih tinggi, biar menghasilkan kopi yang lebih halus. Caranya gimana? Aku bakalan kasih di description box below. Ingat, kalau kamu kurang paham, jangan lakukan sendiri. Oke, bersih-bersihnya udah selesai. Jadi cara pasangnya tinggal balikin aja langsung bodinya. Seperti tadi, antara Romeo dan Juliet udah ketemu, tinggal masukin ini ke dalam aja langsung. Oke, ini harus ketemu titik temunya juga, putih-putih. Dan ingat, kamu harus putar ini sampai kamu terdengar tek. Nah, seperti ini. Dan masukin aja hoppernya pelan-pelan, jangan dipaksa. Karena kalau paksa itu gak enak. Oke.
Dan putar aja. Sudah deh. Tada. Tada. Dan ini udah bisa kamu lihat, udah bisa kamu putar secara normal. Kegilingan yang kamu suka dan semuanya udah di bersih-bersih. Inilah dia Hario Fix60 Electric Grinder. Jadi itu tadi gimana cara menggunakan dan membersihkan Hario Fix60 Electric Grinder ini. Cukup simple, mudah, dan gampang banget. Jadi buat kamu yang suka video ini, jangan lupa untuk put a thumbs up. Dan buat kamu yang suka dengan grinder ini, Hario Fix60 Grinder, put a thumbs up juga. Dan jangan lupa untuk share video ini buat kamu yang pecinta Oten Coffee. Dan jangan lupa like, comment, subscribe di channel ini. Dan jangan lupa untuk follow Instagram Oten Coffee @otencoffee. Salam kopi, bye! Oten Coffee, ngopi dalam sekali klik.